Hoóde eçé midiya fidiya mazé hotábattá hoóde kissú maincé ki hoó de, hoóde statement tulí yó hoóde hoiyé de asé yar age, hoóde hóbor yián ottú yó hoiyé, Rohingyar mamala genocide or case yián de asé, Gambia ye usong gorí saladde ICJ court or mazé eçé de asé, ICJ court or torfóttu de Gambia torfóttu ijazot diyé, ek soman háttan decor de asé, join óiye tarar moti ham gorí zaibolla, endilla wokto mazé de asé, Arkanor zominor mazé Rohingyar de asé, átiyar dóijje tonzim ókkole de asé, military zalemor fúañti sáñt diyóre de asé, mamala yián re uldha gorér, en gorér, on gorér, agorom, bagorom, en en hodún hotá hoó cúru diyé. Te yiánor mazé añár buzá mozin zeddúr báindore buzái dibálla saidde mor báiyain. ICJ court or mamala yián loi ehón practical moidanor mazé solodde mamala yián loi honó dakel nái. Honó dakel nái. Ekkán zinis dakel asé. Ín ICJ court ottu provisional measure sairgán sairgán accíle loi fúna diyé asé. Yián ki zano né? Rohingyare honó tonzime, honó party, honó átiyar dóijje party, hókumot ók, ya oinno átiyar dóijje tonzim ók, Rohingyare zodi zulum gorédde óile, yiánor zimmadar military hókumot. Hókumot tor zimma, yián tor zimmadar. Tui táite endilla zulum ói no faribó, gorí no faribó ar zulum Rohingyare. En hoiyé de provisional measure mazé onora fúinno, añí nize yó de asé torjuma gorí de asé. Tóile sual de ki zano ni? Rohingya brigade military hókumot asami. Ítara mamala gorédde kiyólla? Arkanor zominolla, Rohingyar hókolla. Yián duniyar dhoóñr dhoóñr crime court or mazé, hásatan ICJ court or mazé mamala soler. Buijjó né? Mamala soledde tunor mazé ar uggwá tonzim zennúa namot no accíl. Zennúa namot no accíl. Íba óilde Mog bagi. Ítara duní zon asami forika diyé de asé, mamala case soledde woktor mazé, ziyánolla buli mamala soler, Arkanor zomin yiánolla buli mamala soledde eçé. Ar uggwá party uçíyore, dhahait hodún uçíyore de asé, asamire adde forika diyé duñraire, zaga yiánore kobza goríyore Mogor dec banai sadde, endilla uggwá tonzim loiyore maramari gorédde ítara. Endilla uggwá tonzim loiyore maramari gorédde. Military loi adde Rohingyar átiyar dóijje de party loi miliyore Mogore marok, ya zar zar gáte marok. Ítarattú maribar hók asé, maribar hók asé. Añí milir dikká no sair, milok ya no milok. Military loiyore milok ya no milok Rohingya. Military boitte military maille marok, Rohingya boitte Rohingya maille marok, hare Mogore. Mara foribo ítarattú. Maribo de yiánor mazé duniyar community r torfóttu yián golot, yián honódine hoi no faribo kiyólla. Mog bagir honó hók nái engori ítarare maron. Mog bagi ókkolor honó hók nái, ziínor namot no accíl. Ekkán case soledde, ekkán decor mamala mazé zaiyóre ítara yián añárar dec buli hoiyóre mazottu gorí hári lon, yián hári lodde ítarar hosúri. Ítarare maron ítarattú yián hosúri no. Yián jurum no. Añár buzá mozin yián jurum no. Mamala yián loi ICJ court or mazé Rohingyar genocide case soledde yián mazé honó effect no foribó. Añár buzá endilla. Tuáñra sóna gane no buzí no sintiyóre koumore tocbic no goijjó, koumor dilor mazé hosbota gola no goijjó, koumore confuse no goijjó. Mamala yián loiyóre ICJ court or mazé honó effect no foribó. ICJ court ottu provisional measure gorí ar age fúnai diyé, yiánor mazé hoi diyé. Military hókumotore hoi diyé, hondilla tui hókumot aite Rohingya zodi zulum gorédde óile ze honó party tui zimmadar. Hoi di felaiyé. Ítarattú ki óiye? Honó ducmone zodi ei hamla gorí Rohingyare zulum gorédde óile, yiánor mazé military ttu hók asé tarare maribálla, Rohingyar átiyar dóijje party ttu hók asé tarare maribálla. Íba óilde Mog bagi, zalem óilde Mog bagi ehón Arkanor zominot. Yián, mamala yián, ítara duní zonottú maribar hók asé. Miliyóre marok, yián zar zar gáte marok. Yiánor mutallek ICJ court or mamala yiánor mazé honókkán effect no foribó, honókkán nuksan no foribó, añí dekí de. Sóna gane koumore confuse no goijjó, hín hodin no de hotá, hín honódin ói no fare. Case goille, mara foille, ICJ court